le ali e no lama tuta usino al fanga fu fesoa soa mai ina ia matou malamalama le winga o le misterio o le maliu ma le tuetu o lo wano ma ia e a o matou ina ia ta iala pea le nawinga i o matou o langa so se manu katoliko lawa i le nei a sai te ulu fare atuai e langona lawa i lau wharongo ma lau whaafonga le te talo ia ma upu ia wa te talo ai le kalesia i le nei a sa mua mua le whakafuku tapa e tapare kalesia le tangata kerisiano le tangata soifua i lona uru whare atu tono le nei vai tamsanga tapa mua mua le sosoani a le tua ina ia tātou wola malamalama ma ola mauti noa ma ia tātou muri i le winga o le misterio o le mariu ma le tuetu o Yesu o le taiala foilea i o tātou wola Luna winga leo whamanatu mai ma tui mai ma tātālono mai e kalesia i ate oe ma o i lene asu o fea tātou te maua ai le malamalama o kemiso. A lea o feta lai mai, le tua e ala i lano, e whai masuru mo tātou, e whai ma malamalama, a o tātou wanga atu, i la tātou nei whai na malama, e ala i atu le whana furu, e tau anu lea, i le tuetu manu malo mai, o lo tātou wali i Yesu kemiso. I le whelanu ranua i o whaitaunga o le nei a sa. E tusi mua mua te te nome sa tātou wharongo ia. Leo te whamanatu mai ai e le nei whaitaunga. Ia manatua le rofo le tua. Whai mai o le winga ma le tū maanga le tangata Israelu. E iai aso le tausanga. E mo mori atu ai ta maa a inga fua uai fua nganuenga o rona whatuanga e mo mori lea e whai ma taulanga a mo mori atu lea la taulanga mo mori atu le osi taulanga alu lea le osi taulanga ma mo mori luma le whata whai taulanga ona e manatua na ia upu ia ma e tamba whai te tautala ma tautino lo fatto tua o le tatti non ale o fatto tua o le tangata Israel o le a o lona tala fasopito le ala fai mai mo mori atu mo le tua le fata fai taulanga ma ka me fa le kuia o lo tama le suia le o ia stanata fai manana o ia stanata mammo solo o ia stanata tase sa rifoi ai kupito o hatu ma nata toi tuti mano nofo ai o la ala me o tupulen o avera mo le nuku malos o nai tania ina i e tanata ai kupito o loto le ana ina e tanata ai kupito o na fasa wala ia ma fa he ai na mena ma mafa ia te lato tangi le tangata, la ngona le tua le tangi le tangata Israel, whafofonga le tua i una tinga ina, ona ana ia, ona au maia ma whasa loto, ala ese mai le tua, mai le mea sa nofo kolonga, ta iana le tua, e ala i ana wavenga, e ala i mea mutautia, e ala i ana whailonga, sa whapena ona wa ese mai ai le tangata, mai lona nofo kolonga e anga i atu le ele whapena ma tusia ma whaanupe ai o le ele tafe ai le suasusu ma le meni le tati longa na leo le whaatua tua le tangata Israel e mo mori atu ai le upa fua le nei le whaatuanga e whai lea ma ana taulanga whaaftai i le tua e kusai ma le ele o kua i una vai aua nei ngalo ia te oe
le whaasa'olotonga mai oe le tua mai le uofo polonga. Kako wawai e le se ulare. Kako wawai fo i whaukasi e ako ngina mo le kolengi kini e. So se whaukasi a. E uma fo ringa tangata na ua e me sa wale wa. Me nga maka mai e kuunga. Ai ure kua e me kingi e. E whapea nā fo le whainga malanga le tangata Israel. E ure kua e o. Ai tepa pe no nā matanga. E le no whai o na ngalo le tangata Israel. E tepa taulai alu mua le whainga malanga. Ai tepa taulai i rona amatanga. Tātou whainga malanga i le newe tau sanga al whakafuru. Whamanatuina mai pēr i a te tātou. E whainga malanga lea Iesu. Lea foi la lea nganga foi le apostolo Paulo. Lea whai mai e le tusi a Roma i le neta iau. Mana kua lupo lea kua ngai la kanaka ia oe. O lo ngofo le varo roto marongutu. Mana tua le alofa lea, mana tua le upo lea tua. Ai tau tino ma tau tonu iai. Ona whaola i ngai oe. I le evangelia i le nei fo i tai au. So se samo mua lava o le whanafu. E a mai i lava. Le evangelia lea o le whasosonga Iesu i le vautu fua. Lea lao tato iai i le au mai le whai e evangelia ruka i le nei fo i tai au. I le tilo le whai evangelia ruka ma au mai ai whasosonga lea a Iesu sa whea ngai ma Iesu i te tono le vautu fua i le whase furu aso. Wāro lea vai aso kona i neo tātou whaarolongo pēi kala mai Samoa. Me vesi le kupalemeni o Samoa whemea. Alako lea malanga lafo whamai e le whakokua inga ai malafai. Aruaku lea la, le kanga whakura malafo whamai whakea o le kako inga ai malafai. O lea ia lafo uma, whamea. E kapare kusi whawai, o le hari mene whamai e kusi whawai. Le asangi. Le ua lako ki Apolo ia Iesu, o fora e fuk malanga lafo. Whamea le lafo sakani, o ke le whakokua inga we. O te le te tonu i atu oe. Ale ia Iesu sa whai. A mai Iesu le kusi whawai, o fora i rungo ki Apolo. Le mea le whai mai e ke kusi whawai. E le ngā mea ai ola ai se tanaka. E le ngā se ola ai se tanaka. Tātou mā whau ai le ua i whaasosonga lea. O i konguanga pa ua i le ua tanaka. O le a. O le taulaha. O le fia siri fōi o le tanaka. Ua mana o lava le tanaka. E wha marieina i a lava. Iesu e le ia fio mai Iesu e whaamalie ne na te mobia. E mawhai alava Iesu, mawhai le mea le whai mai e le te Apolo. Ai le mawhai o na whai e Iesu. E le ia fio mai Iesu e ngā lue o ia mo i alava mo le whaamalieina o na whaalomona. Tātou wawa ai e mo tātou tilo i le winga le ana te Apolo safa. O le ale whaasosonga mua sa whai e te Apolo. Tau ma whai e ava ese Iesu o i o le ano o le atua. A whai o oe o le ano o le atua. Kanu a kui maia, whai liu maaretu. Sa tofo e te Apolo Iesu. Manaia, vavae ese Iesu malona whaapena le. Vavae ese Iesu malona tama e ika ki Apolo. I le upulea o Iesu o le ano o le atua. Le mea mua lea sa te mawhai ia le te Apolo e hawa ese. I le tangi o le tātou baptisoma. Na mau ai o tātou matu palpala e ta ua e tātou mawhanau o le atua. O le ale tau futofonga o rangi le whai mai a te tātou le aso ma le aso. E ka mawhai le narolangi e mawhai ese le tātou matu palpala le. Awa ese tātou e ta ua e tātou ma whanau o le tua. Awa ese tātou manu manu le te Apolo. Koe koso te Apolo le te morunga, whasila Iesu le whai rafi mai o le laroranga.
Afio mai Yesu, afio mai Yesu e whaatu le malo le tua i le nei na lora. A le o tafo le ti aporo. E ave ai le pule mani mamani. I le ngei a mea whakawa. Ia ifo atu ia teina. E fia kwa kou kako ifo ia onga kako fia pule. Ma tato fia mau ale mamani. Lea o whai mai Yesu, kasera ka ifo ia ma au nga atu ia. Koe avaku e ke Apolo, koe ave kumukumu o le malumalu. Malumalu i Yerusalem, ma le nuku sa whapena, na kingi i ege sa walimu na Yesu. Ma toi whatepa i fo Yesu, whai me oso lanu. E au mai e le tua ange, o le hale whaasosonga le amo i tātou. Wa tātou tama whai e lo loko me le fina ngano le tua. E whamari e ai le mea ni koma kakoro. Wa tātou tama whai e whai e le tua le mea. E mo mia tato. Wa tato le faya pe talo ai le li po le aro na fina ngalo e faya tato. Ai wa mana o te Apolo e muri le tua le mea mana o ia i te mata. Le ale kani e Yesu. Au wa e ki kofo inga le tua. Tato nu e kalesia e le fo i asa. E au ngā tofonga. E au ngā tofonga whame e lese anga sala le tofonga ai anga sala pe a taria le tofonga. Whame e loa le au le afu. E loa foi le tangata ta alo a kolegi longa maros whapaleina ma maua le manumaru. E a tofoina. E loa foi lo tato whatotua po whea mea e kuai. E a tofoina i tato. Whenei a tato mawhawhau ai whenei nisi. A e laki Yesu. E laki Yesu ngā re kōpua a kofu ngā re o ai. Ngā re whāse fufu i aso re kofu ai. A oa. E fia maafe whasosonga. Ma tofu tofonga o lo whea ngai mau. Aso uma e re whāse fufu aso. Aso uma. A Yesu ngā re kofu ngā. Tofu tofonga i e toru sa hoko i a Yesu. Wa ao fia ai. So o se tofu tofonga. E o le tangata mai sila fia uma fo e Yesu tofonga e o mai le tangata le ana le fe mai apostolo para au le no Yesu fa aula ina yo Paulo le sa tapa ya Yesu o asiona pa ia le tua e kau mai marki Apolo ma manu ma ore ti Apolo ona alu ala ia o le evangelia ona fa ripula ia o le evangelia fai mai ua ona rese ai la ia le te Apolo si ia hoko e si aso e le i umai i tofonga te Apolo e le i umai i le whitawinga le Yesu ma te Apolo le wāno le te Apolo koe sa ungi mai le aso le aso e whai ele la whaino ma Yesu o whea sa whai ele whaino le Yesu ua le whea ngai na o la ua se wau tu fua a ua whaatepa ma maka uma ele na lorangi le aso no le muri lea le whitawinga ki Apolo ma Yesu i whea lunga le kousi o i na koe oso mai ele ki Apolo ma koe nganga mai lava le ti Apolo i upu lava lea a whai o oe o le amo le atua whaola ia oe i atu oe ma saula lo markousi o whea mea saia a lea sa koe manu maro e fo i Yesu sa tatalo Yesu whamangalo ia te i lakou ua lato le iore me ua lato whaia tato tatalo i le atua i le fo i whanfuru e o na tatalo ai le kalesia i le fo i taia tato tatalo i le upo le atua e whamara mai nai tatala ai o tato roto ma lo fina ngalo au whama maruina ma tato sāvalia le nei fo i vai tau sanga o le whanga fono i na ia whapea a bea o se vai tau sanga tato tutu e mawhau whau roto e i upo le atua beo na whameia Yesu le nei tai au e whailea o se whafounga e whama mai fo i tato a o tato wanga i atu e whamamaru le koruse manu maro
i lona maliu, i lona puapuanga, ma lona toi tu man maro mai e o. I le suafa tamama le alo maranganga pa ia.